meukeusut breuet aneuëk mata karab buta. Nyan. Teuma óh watée peungeuh jak lom, óh watée ka seupôt dong lom. Makna jih, óh watée woe bak sot, watée woe bak golongan droe jih, bak kafé idong lom, yaitu bak agama kafé. Ya, nyan sibagai cuntoh sagai nyang meukeusut peurangui geutanyoe lagée nyan. Óh watée sajan blaih noe, blaih noe, lagée blaih noe, watée sajan blaih deh, blaih deh. Maka geubri iéleumé lé Allah Taala na meulatang nyang lagée nyan. Ya, nyang ka kayém, nyang ka makruf tateupeue lé geutanyoe, uleue maté ku. Ya, meunyoe idong sajan kayée tho, di jih tho kulét, idong sajan ijo, jih ijo kulét. Ya, meunyoe geutanyoe kheun musang beulu ayam. Mangat itamong lam geureupôh manok, abéh iteupeue rahsia manok, ka iteuoh cok manok. Walau syaa Allahu la dzahaba bisam'ihim, innallaha ala kulli syai'in qadir. Nyang di Allah Taala mampu geuh bila geuneuk peubuta tanyoe, mampu geuh bila geuneuk peuklo tanyoe dan segala macam. Tapi hana mantong geubri watée, lagée ayat di likot, "Wa yamudduhum fi tughyanihim." Di likot geubri watée. Nyan, bék nang an nyan keu syaitan, keu iblih jameun óh watée digoda Adam. Óh watée lakée bak Allah Taala watée, "Innaka laminal munzarin," keu awak kah lôn bri watée untuk kagoda. Nyang ék, tapi nyang han ék, meunyoe meunan lé geutanyoe tabeurusaha tameurunoe itikeuet, tabeurusaha tameurunoe yaitu syariat. Adak jeuet bék ék digoda. Nafsu geutanyoe dari amarah beu ék tabina yaitu keu lawamah. Lawamah beu ék tabina keu mulhimah. Mulhimah beu ék tabina keu mutmainnah, walaupun han ék geudeh keupada radhiyah mardhiyah, ét mutmainnah geutanyoe ka geukira hamba ataupun lamiet. Nyan, "Innallaha ala kulli syai'in qadirun." Nyan qadirun adalah salah saboh kalimat nyang ka geupiléh uleh ulama sufi, ulama tauhid, nyan geucok keu sifeuet zat Allah. Ya, jadi maka rata kitab tauhid na sifeuet qudrah dan qadirun, iradah dan muridun. Jadi, keu dali nyang bahwa qudrah sifeuet Allah nyoe pat dalam Al-Qur'an, "Innallaha ala kulli syai'in qadirun." Jadi, bék na lé seubahagian geutanyoe ureuëng Islam, bahkan barokon ngon punyueng lôn seundiri na lôn deungoe sifeuet 20 hana dalam Al-Qur'an. Jawaban jih, kon sifeuet 20 hana dalam Al-Qur'an. Geutanyoe nyang peugah nyan mungken hantom tabaca Qur'an, ataupun hantom taturi kiban asoe Al-Qur'an, ataupun memang lé geutanyoe hana muphom, beuwujud idam baka sampoe mutakalem beumeunan meutuléh lam Al-Qur'an. Ya, jadi lagée fa'alul lima yurid nyan teumasok keu sibagoe dali iradah. Ya, "Innallaha ala kulli syai'in qadirun," berarti sifeuet 20 nyang geupeurunoe keu geutanyoe lé ureuëng syik geutanyoe jameun adalah inti isi daripada Al-Qur'an. Jadi kon hana dalam Al-Qur'an, mungken geutanyoe hana muphom keu Al-Qur'an. Seudangkan óh watée geupeurunoe sifeuet 20 hinan, dua boh sifeuet geugandeng qudrah iradah. Nyan meukeumat meunyangkot asosiasi jih keupada yaitu buet nyang mungken dalam akai geutanyoe mukallaf, kon mungken bak Allah, bak geutanyoe mungken bak pikeran si mukallaf. Ya, jadi lagée geutanyoe tapeugah wajéb bak Allah. Padahai bak meunyoe tapeugah wajéb bak Allah, seolah-olah Allah keunong teugon deungon huköm. Padahai Allah hana. Hinan adalah produk huköm bak Allah Taala. Seubeuna jih nyang wajéb ateueh geutanyoe hak Allah. Ya, jadi kon wajéb bak Allah. Hak Allah wajéb ateueh geutanyoe mukallaf. Hak Rasulullah ataupun hak Nabiullah wajéb ateueh geutanyoe umat. Jadi bék tapeugah wajéb ateueh Rasul, Bék tapeugah wajéb ateueh Allah, seolah-olah Allah keunong huköm, Rasul keunong huköm, tapi kon meunan. Maka jih istilah dalam ilmu tauhid, meunyoe geukheun wa yajibu ala kulli mukallafin, nyan keuwajiban huköm ateueh geutanyoe. Ya, tapi meunyoe geukheun dalam kitab tauhid, wa yajibu fi haqqihi, nyan fi haqqihi ta'ala geukheun, kon 'alallah. Meunyoe sangkira geukheun dalam kitab tauhid wa yajibu 'alallah, nyan meubarô keunong huköm ateueh Allah. Sedangkan nyang geukheun lam kitab tauhid, wa yajibu 'ala mukallafin ay ya'rifa, sampai seulanjut jih. Jadi nyang wajéb nyang keunong huköm ateueh geutanyoe hamba neuh. Wajéb beutaturi, wajéb beutateupeue, wajéb beumuphom teuntang sifeuet-sifeuet Allah. Ya. Jadi bék salah, geutanyoe tapeugah wajéb ateueh Allah, wajéb ateueh Rasul, kon meunan. Wajéb ateueh geutanyoe mukallaf, hak Allah, hak Rasul. Lagée umpama lé geutanyoe lakoe binoe. Hak peurumoh wajéb ateueh geutanyoe agam, lagée umpama sandang pangan dan yaitu pembinaan dan laén-laén. Ya, meunan cit hak geutanyoe lakoe wajéb ateueh ureuëng inong untuk taslim. Ya, jadi nyan beubeda. Jadi geutanyoe le tameunoe wajéb ateueh Allah, wajéb ateueh Rasul. Ya, nyoe ilôn lôn peugah untuk keubeutôi neutanyong lom bak ulama nyang beutôi-beutôi meutauhid. Ya. Jadi meunyoe meunan, kudrah iradah nyoe taklok bak nyang mungken, jadi bisa saja teujadi kiban nyang heuet Allah. Iradah meunyoe basa geutanyoe heuet. Ya, kudrah meunyoe basa geutanyoe ék ataupun mampu. Ya, jadi kiban nyang geumeuheuet lé Allah Taala ék. Meunyoe geumeuheuet geuneuk peubuta mata langsong ék. Jinoe geucipta ék, ék mungken han ék geuubah. Ya, jadi bak Allah. Teuma pakon sifeuet geutanyoe geupeurunoe hanya 20? Ha, karena 20 boh sifeuet na dali dalam Al-Qur'an. Ya, lagée kalam ataupun mutakalim, wa kallamallahu Musa taklima. Ya, jadi, ya, pakon geupeuwajéb karena na meutuléh dalam Al-Qur'an dali nyang 20 boh sifeuet nyan. Wa amma nyang di luwa daripada 20 sebagai anjuran. Jadi bukan terbatas sifeuet Allah Taala kepada 20. Ya, cuman nyang na meutuléh dalam Al-Qur'an 20 boh sifeuet nyang seb na dali, nyan geupeuwajéb, nyang leubeh nibak nyan anjuran. Ya, jadi bék na cit nyang peugah na tadeungoe, pane na 20 nyang kon ka teubatas, padahai seukian banyak han tatuléh, nyoe hana salah. Ya, tapi pakon geupeuwajéb 20, karena 20 na teucantom dali dalam Al-Qur'an. Ya. Maka jih, wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah ka lheueh tateupeue geutanyoe toh nyang po alam nyoe, nyang cipta alam nyoe. Ya. Nyan ban meunurot ilée buat seumeuntara. Ka. Nyan ka abéh. Jadi, nam boh ayat peutama uroe nyan teuntang masalah ciri-ciri sifeuet ureuëng nyang peubuet suroh peujiôh teugah, geuistilah deungon bahasa Al-Qur'an taqwa. Keumudian nyoe ka padum geutakheun ka troh bak innallaha ala kulli syai'in qadir, nyan sifeuet ureuëng bubée dua jab, ureuëng kangkang lueng, ataupun meunyoe dalam syarak geukheun munafék, dalam akidah geukheun zindék. Meunyoe dalam bahasa gasa geukheun sulet, han saban até ngon babah. Seubeuna jih nyang geukheun beutôi haba tanyoe ata dalam até. Ya. Pakon, innal kalama lafi fuadi. Nyang beutôi-beutôi inna nyan huruf bit-bit. Biet-biet meunyoe kheun geutanyoe, inna nyan. Ya, tapi meunyoe hana inna geukheun al-kalamu la fil fuadi mantong, berarti nyan boleh jadi nyoe, boleh jadi kon. Tapi watée geukheun inna na huruf inna, nyan nyang beutôi-beutôi haba adalah ata dalam hati. Ya, teuma innama ju'ilal lisanu dalilan lil fuadi. Teuma iteubiet meujungkat, yaitu lafaz keunoe bak babah geutanyoe, nyan keuh nyan nyang itunyok nyang ikheun lé até. Meunyoe jikheun lé até, iyue meusulet, i meusulet. Nyan meunyoe ikheun lé até bék ka meusulet, han meusulet bak babah. Maka jih bak surat Yasin, singoh óh watée geupeuriksa lé Allah Taala, seutôb ikah babah. Ya, ci peugah nyang hana meusu barokon. Ya, maka jih meunyoe peunutôh tauhid meunyoe bak lôn, nyang nyoe nyang keu nyang kon, nyang kon nyang keu nyang nyoe. Nyang meusu nyang keu nyang seungab, nyang seungab nyang keu nyang meusu. Nyang na nyang keu nyang hana, nyang hana nyang keu nyang na. Kiban muphom? Miseue jinoe tapeugah Allah Taala hana. Pakon, meunyoe ngon utak, akai lam utak geutanyoe, seucara pikeran geutanyoe, seucara sifeuet jih nyang konkret, memang hana. Ya. Pakon, ngon panca indra geutanyoe hana deuh dan hana tatupat. Ya. Teutapi deungon lubuk hati, mata hati bunoe deungon dali, nyoe na. Ya, maka jih nyang hana nyang keuh nyang na. Jinoe geutanyoe tapeugah alam nyoe geutanyoe na. Ya, miseue tapeugah sidroe ureuëng, nan jih pulan, aci ka mat si pulan. Watée mat, miseue lôn, nan pulan, geudum watée tamat. Ban tamat nyan jaroe ataupun nyan asoe ataupun nyan kulét nyang siyuh toh. Jadi sifeuet jih abstrak, hana deuh. Jadi lam pikeran, maka peureulée makrifah dalam, maka jih dalam istilah tauhid, wa yajibu ala kulli mukallafin ay ya'rifa. Nyan beutaturi. Ya, jadi nyang na nyang keu nyang hana, nyang bangai nyang keu nyang carông. Nyang carông nyang keu nyang bangai. Nyan meunyoe peunutôh tauhid. Meunyoe bak lôn, tapi meunyoe bak gob laén lom. Teuma tacontoh, tapeugah geutanyoe carông, tapi carông nyang keu bangai. Tapeugah Allah di Arasy, Allah di Bukét Tursina, Allah di Rafraf, Allah di pulan. Pat iéleumé teuntang toh ayat nyang na geupeugah lagée nyan dan hadih. Ya. Tapi meunyoe di ureuëng bangai, hana geuteupat. Pakiban Allah, pat Allah, peue geujaweueb, hom. Nyan keuh nyang carông. Nyan keuh nyang carông. Ya, pat Allah, kiban Allah, hom. Nyan hom ureuëng carông peue ureuëng bangai? Nyan keuh nyang geukheun nyang carông. Nyang bangai nyang keuh nyang carông. Hana geuteupat, hana geu-eu. Hana geudeungoe su. Ék tatu'oh peugah. Nyan keuh meunyoe peunutôh tauhid bak lôn lé saát lagée nyan. Pat Allah, kiban Allah. Ho, lagée nyawöng nyang tuboh, kiban nyawöng, pat iduek nyawöng, bak teuôt, bak ulée, bak pruet. Hom. Nyan keuh nyang carông. Ya. Jadi, hana peue tapeugah Allah di pulan, di pulan, di pulan. Ya. Hana ta-eu hinan. Karena apabila tapeugah ata nyang hana ta-eu, meumakna sulet. Nyan keuh munafék bunoe. Maka jih saksi palsu ataupun sumpah palsu keunong hukuman bak Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Teuma na cit ladum-ladum lé geutanyoe bisa teubalek, nyang keu jeuet tapeugah bunoe nyang nyoe jeuet nyang kon, kon jeuet nyang nyoe. Nyan contoh tapeugah, ureuëng geutanyoe ék reunyeun rumoh manyam. Nyan. Ah, watée taék tingkat sa, nyoe hinan tagilho. Tapi watée tagilhoe aneuëk keudua nyoe hinan, ka kon. Ya, jadi nyoe-nyoe kon. Ya, pakon? Karena jenjang nyoe adalah sebagai alat transportasi ataupun silsilah ataupun tarekat untuk ék u ateueh. Maka jih watée yoh ubeuet beda watée rayeuk lé geutanyoe. Watée ubeuet nyoe lagée nyan, watée rayeuk ka kon lagée nyan. Ya, lagée dali tauhid tapeugah meunyoe watée tameurunoe alam jeuet keu dali, Allah jeuet keu madlul. Oh habéh tameurunoe ka meubalek, Allah jeuet keu dali, alam jeuet keu madlul. Nyoe nyang makna lôn peugah nyoe-nyoe kon. Jadi reunyeun. Jadi nyang peureulée peugah, watée ka troh bak nyoe keudeh u puncak, nyan bék lé balek kon. Watée ka meurumpok nyang hakikat kon, nyan bék lé peugah nyoe. Nyan, jadi jeuet tapeugah beutôi-beutôi salah seulama tameurunoe dua tamah dua peuet. Tapi geutanyoe tamah dua tamah dua, dua-dua tapeugöt. Ya, ataupun, ya, dua kali dua peuet. Karena saban dua tamah dua peuet, dua kali dua peuet, tabohlah lhée tamah lhée nam. Lhée kali lhée nam cit. Karena ipat bunoe patrom jih. Dua tamah dua peuet, dua kali dua peuet. Meunyoe meunan lhée tamah lhée nam, lhée kali lhée nam cit. Ya. Jadi, maka na istilah lhée kali lhée kali 16, 20. Nyan hai teumeung lé akai teuh. Ataupun dua kali dua kali 16, 10 sama dengan. Nyoe nyan kiban. Nyoe kon. Nyang keuh na keujeuet nyoe-nyoe kon. Padahai nyoe. Kiban nyoe. Kayée dua kali dua kali 16 aki sama dengan 10 krek. Soe peugah kon? Kon nyan. Nyoe contoh keu nyoe-nyoe kon lôn peugah. Contoh keu nyoe-nyoe kon. Maka beuleu ileumé. Jadi meunyoe le ileumé, bisa jadi lagée tapeugah ureuëng nyan ureuëng le akai, jeuet jiputa ileumé geutanyoe saboh jipeutalo, meunyoe hana fatanah, meunyoe hana ceureudik. Ya, lé ureuëng le akai carông akai, jeuet jipeutalo ureuëng ileumé, meunyoe memang geutanyoe akai geutanyoe hana ceureudik. Nyan lagée tanyoe kon jeuet tapeungeut. Ya, dua kali dua kali 16, masa kan 10. Dua kali dua peuet. Teuma kali 16 kan 64. Pane nyoe 10. Tapi watée tapeugah, nyoe dua nyoe kayée 2 inci kali 2 inci. Jadi kayée buruti takheun. 16 nyoe kali 16 aki. Jumlah jih 10 krek. Beutôi peue salah? Ya, nyan ban contoh lôn peugah keu beutôi-beutôi salah, salah-salah beutôi. Hinoe peureulée beuleu ileumé. Ya, jadi karena ka peungeuh kaseb nyoe saboh ayat sagai uroe nyoe, insya Allah kali ukeue ka tatamong dalam in, ya ayyuhan nas. Nyoe ka sifeuet laén teuma, kon lé sifeuet takwa, kon lé sifeuet munafék, ka sifeuet jih umum. Maka ayat Al-Quran na sifeuet umum, na khusus, na mutlak, na muqayyad, na nasikh mansukh dan segala macam. Sadaqallahul azim. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.